all of us as a people should, ahead of that milestone, reflect on the journey that we have traveled. Inhloko yejaji kwelu Judge Raymond Zondo ithi kufuneka ukuba eli linike ingqwalasela kwimpazamo zale minyaka engamashumi-3 yenkululeko. The real pain of the people, I mean 7,000 children killed, 250,000 homes demolished. Kwenziwe isimemelelo sokuba ihlabathi lijonge elisolokhozi imeko yasePalestina. Kwezemidlalo izibekele indawo kwitumente yeWAFCON ibanyana ndeza kudlalwa kulo nyaka uzayo. Molweni kapheka isamkela nani babukeli bethu kwijelo iGTT masesingene emxholweni. Inhloko yejaji kwelu Judge Raymond Mlungisi Zondo imemelela kwelu kuba lizibhence lizijonge imingeni impazamo nezinto elizenzile kule minyaka isondeleyo kumashumi-3 olawulo lwentando yesininzi. Ujudge Zondo bethetha ngethuba evula inkofi yabezomthetho nejaji kulo nyaka 2023 eGauteng ngale ntsasa. Our constitutional democracy will complete 30 years, requires that all of us as a people should, ahead of that milestone, reflect on the journey that we have traveled, identify what we have done right in the 30 years that deserves to be taken into our 4th decade of democracy, and identify all that which was wrong that has been done in the past 30 years that should have no place in the 4th decade of our democracy. We must make sure that in the 4th decade of our democracy and beyond, we do not repeat the mistakes that we may have done in the past 30 years. And as a country, and not speaking about the judiciary, there are many mistakes that have been done. There are many mistakes that have pulled us as a country back. There are many mistakes that put us where we are. The least we can do is not repeat them. The least we can do is not take them with us into the 4th decade of our democracy. One cannot, in a speech such as this, deal with all issues that may need to be dealt with when one reflects on a period of 30 years. Therefore, one has to choose and identify those matters that appear to be quite important for the occasion and reflect on them. INelson Mandela Museum iqaphela iminyaka elishumi susela kwasweleka uba uNelson Mandela. Umongo walo nyaka ugxile ekugcineni umzila weligala lomzabalazo nokuphila ngeemfundiso zakhe kukhunjulwa uba uMadiba. Kuza kwenziwa isidlo sakusasa seChristmas kusenzelwa abantwana abangama-300 kule ngingqi emva kokunikezelwa ngezipho. Intatheli yethu ufundiswa Mhlekude isilungiselele le ngxelo. Silapha eQunu emuseum apho kukhunjulwa iminyaka elishumi susela oko kwathi kwasweleka ongasekhoyo utata uNelson Mandela. Kanti ke abantwana bayonwatyiswa kumnandi kubo namhlanje into bagqibela
ukuyibona ngoba kuthiwa njengoba utata uMandela ubethanda ukuthi xa ekhona apha equnu arhangqwe ngabantwana abanike ukutya, loo nto ibiseyiphelile kwaye sekuyiminyaka. Sithe ke xa besithetha nomzukulwana wakhe uNdileka Mandela wasixelela ukuba bikhe yayekiswa loo nto kuba kwiminyaka nje embalwa edluleyo kwaye kwakhona ugxalathelwano kwade konzakala nabantwana emva kokuba baba baninzi kakhulu kunelo nani belilindelekile. Kodwa ngoku sawuthetha nomphathiswa wezesebe lemidlalo, ubugcisa nenkcubeko uNonceba Khontsiwe. Mam Khontsiwe, siyabulela ngexesha lakho. Namhlanje nenza ntoni nilisebe? Namhlanje sikhumbula ubomi bukatata uNelson Mandela. Ekubalulekileyo kakhulu basimkhumbule namhlanje kuba kulo nyaka ugqiba iminyaka 10 okowalandulelayo eli. Kodwa ke silisebe sithe xa simkhumbula sidibene kunye nemuseum, neNelson Mandela Museum, masibize abantwana namhlanje sibavuyise bave kamandi badlale bonke abezilali zingqonge iqunu ukuze sikhumbule ubomi bakhe ngexesha wayephila ngalo. Wayebathanda kakhulu abantwana, apho akhoyo wayesoloko engqongwe ngabantwana. Nangaphezu koko sikhumbuze nabantu abadala ukuba kaloku wayengumntu woxolo owayethi qho apha athetha khona nalapho adibene khona nabantu ashumayeze into babantu mabasoloko benoxolo omnye komnye. Nabantwana besikolo bakhuthaza ngemfundo kakhulu nokubaluleka kwemfundo. Xa namhlanje ke sidibene apha sifuna ukukhumbula ezo zinto wayekholelwa kuzo ukuze abantu bathi xa bephila ubomi babo mane bekhumbula uba utata uMandela kanene wayethanda izinto ezithile ezifana nezigqiba uzibala. Eyona inkulu ke kukuba wayengupresident wokuqala wenkululeko Democratic South Africa omnyama. Yiyo le nto sithi ke kubalulekile ukumkhumbula. Singabakhumbula nabanye opresident kodwa yena kuba wayengokuqala nowaqala uhlahla indlela yokuba inkululeko le iphilwa ubomi obunjani. Sifuna ke igama lakhe lingacimi. Enye into ebekhe yenzeka apha xa besithetha nabahlali basequnu bathe umnqweno wabo kukuba bakwazi ukundwendwela ingcwaba likatata uMandela. Niredi kangakanani nalilisebe uqinisekisa ukuba loo nto yenzeka? Thina singurhulumente osephondweni norhulumente bomasipala wamakhaya siredi ukuba xa kunothiwa livuliwe ingcwaba abantu bakwazi ukuya, abantu kudala besiza nakuthi. Yiyo le nto siye saqala ingxoxo okanye ukuthethathethana nefemeli ukuba bakwazi uvulela kubantu bakwazi uyowubona, ngoba ngalaa mini wayengcwatywa eneneni abantu abaninzi zange bakwazi uyofikelela. Abanye babengekho kodwa bayarhalela ukubona uba linjani okanye apho alele khona utata. Singumphathiswa wesebe lezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko umama Nonceba Khontsiwe. Kanti ke ngaphambili besithethe nomzukulwana katata uNelson Mandela uNdileka nothe yena bayahlala belusapho bazawuqinisekisa kananjalo ukuba iyenzeka loo nto yokuba ingcwaba likatata uNelson Mandela livuleleke ukuba wonke umntu akwazi ukulibona. Loo nto ke iyakuthi incede nakwicala lezoqoqosho, ingancedi kuphela abantu basequnu kodwa nalo Mzantsi Afrika liphela. Sibuyisela intambo kwigumbi lendaba. Lihlehlise lo mhla oshumele nesithathu kule nyanga ityala lomfundo neminyaka engama-21 uBafana Makhungela otyholwa ngokubulala itishala yakhe uKirsten Clates ukuze kuphulaphulwe isicelo sebail. uMakhungela uvele kancinci kwinkundla kamantyi yase-Alexandra eRhawutini ngale ntsasa. uMakhungela wabanjwa kwindawo ehlala abafundi kwiziko lemfundo ephakamileyo laseSandton eRhawutini kule nyanga iphelileyo malunga nokubulawa kotitshala uKirsten Clates. Igqwetha lalo mfundi lithi uMakhungela uyaliphika elityala lokubulala lo titshala. Eligqwetha lithi uMakhungela udibene nomzimba walo titshala seswelekile. Umfi uKirsten Clates ebengumfundisi-ntsapho wesiNgesi kwisikolo samabanga aphakamileyo iDelta Park. Ubulewe kule nyanga iphelileyo ngethuba ezilolonga ngokubaleka ePark Moor. Wanyamalala ngomhla wama-29 ngo-Okthobha. Emva koko umzimba wakhe wafunyanwa kwithafa. Uninzi lwempahla yakhe ifunyenwe isekuye ngaphandle kwesikipa sakhe newotshi awayeyinxibile. Kwalapha ezindabeni sele beliva ifuthe leChristmas abantwana baseGeorgia Ntshona Koloni emva kokufika kukaSanta qhuba isithuthuthu ezisezipho kodwa masithume umntwana evenkileni kuqala.
Sinamkela kwakhona sikwabhodlisa nakwabasala ukungena uyakwazi ke ukufumana izindaba ukuphela kwazo kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Nakulokuqala sithe intloko yejaji kweli uJaji Raymond Zondo imemelela kweli ukuba lizibhenge lizijonge imingeni impazamo nezinto elizenzileyo kule minyaka isondeleyo kumashumi amathathu yolawulo lwentando yesininzi. Njengoko sikwinyanga kaDisemba, inyanga edume ngeziyunguma kuquka noSanta Father Christmas kutsho. Usanda sefikile George Ntshona Koloni eqhuba isithuthuthu evuyisa nomngqushwana abaphuma kumakhaya ahlelelekileyo. Uninzi lwabo abawuvala umlomo luvuyo nangona belukhona uloyiko. Intatheli yethu kumazantsi eKoloni uSipho basi ibilapho. Ukusuka kwiimoto ezinesantya, izithuthuthu kunye neenqwelontaka, aba bantwana baza kulala bekholisekile ezintliziyweni, ukanti novalo belingongoza kwabanye. The put in my stomach that didn't feel right. So I was praying the whole time to let it go away. He did grab the seat and look like this, the whole time. He was so scared. Look at him here. Njengokuba kwamanye amakhwenkwe izusu bezixuxuzela, amantombazane bexhelela uxhukwana. Enjoyile kakhulu into yokukhwela i-helicopter and vile isuku lami lokuqala ukhwela i-helicopter. Namhlanje bendiqala ukhwela i-helicopter. Ibifast kakhulu iskuta and bendizikhwela ibingathi ndizawukuwa. Yo, bekumnandi iskuta bendingasithandi because bendicinga ndizawa kuze besihamba and bendithanda nemoto ibimnandi. Wonke lo ngumsebenzi wamavolontiya ngenjongo yokonwabisa aba bantwana. And to see the smiles on their faces, we don't know, it might be the only opportunity that we'll ever have to fly or to drive in the fast cars, but we hope we can actually get some future pilots coming from this initiative. Hayi ke, ungayintoni umsitho weKrismesi ngaphandle kwemvuze yotamkhulu ofike sele ehamba ngecala ngenxa yokusindwa zizipho. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe wobasi eGeorge. Iziko lemfundo iSouthwest Gauteng TVET College eSoweto ngokubambisana neTransport Education Training Authority ithetha namhlanje sivula iziko lovavanyo Welding Trade Test Center. Ukuthetha ukuba abafundi abaqeqeshwe kule college kuza kuba lula ukufumana uvavanyo lwezakhono zabo. Ngoku siqhagamshana ngqo nomphathi wemfundo ephakamileyo uGqr Blade Nzimande eza kumngcambazisa ngokuvula kweli ziko. Mphephetha siyakwamkela kasixalele banzi ngale Welding Trade Center. Ngibingelele umsasazi. Nakubo bonke abaphulaphuli bakho. Lo msebenzi besowenza namhlanje ubaluleke kakhulu, uwumlando ngandlela. Ngokuqala usuku esikhumbula ngalo iminyaka eyishumi kwahamba utata uMandela. Owayethanda kakhulu imfundo. Besimkhumbula ke nangalo lolu usenza lento. Kodwa ke lesikhungo bengizosivula esokuthi abantwana abebeqeqeshelwa ukuba ama-welders, i-welding, besizulu kuthiwa fisela. Sebezokwazi ukuthi uma sebeqede ukuthi bafundiswe izifundo zabo, bakwazi ukuzobhala i-trade test, kusho ukuthi ukuhlolwa, ukuvivinywa, ukuze bakwazi ukuthi babe yiloko esithi ama-artisan. Kusho ukuthi ke babe abantu abaqeqesheke kakhulu kulo mkhakha. Kukhona zonke-ke iy'nhlobo ze-welding abazokwazi ukuthi batestelwe zona. Enye into ewumlando ngalento umsasazi ukuthi i-trade test center ka-35 lena esiyivulayo ngoba ngo-1994 nje kwakukhona i-trade test center eyodwa la eSouth Africa iyonke eyayise-Olifantsfontein namanje isekhona sesiyibiza ngendlela manje sesikwazi ukuwavula kumakolishi njengokuthi umntwana wala eSoweto elokishini ofundela ukushisela i-welding akusazi udinga ukuthi ahambe ayele ngasePitoli ukuthi ayobhala noma ayohlolwa ukuthi uselungelweni ukuthi angabe artisan. Usazokwazi lokhu kuzokwenza la eSoweto kule trade test center. Eyoqala ke futhi i-trade test center la elokishini laseSoweto. Omunye umlando loyo esiwenzayo. Into ebalulekile ngalokhu ke okunye ukuthi ke siyawadinga kakhulu ama-welders msakazi. Kukhona into abantu ngoba omunye umsebenzi omhle ozokwenziwa lesikhungo izothatha welder bethu phaya ezilalini nasemalokishini laba basenzela amabhagagadi uyabona bakuhlangahlanganisele nje
bese sithi hayi ngoba unesiphiwo unegift yiza apha ecollege sikunike ulwazi oluthe xaxa ukuze uthole certificate ube qualified welder. I-welding ukhona futhi ke enye inhlobo ye-welding ephambili kakhulu. Uyabona ngesikhathi sakha lezi ziteshi zagesi iMeduphi kanye nokusile kwafanele si-import silande ngaphandle abantu abashiselayo ngithi bawu-30,000. Uma ngibuza ngithi kwalandwa abantu abawu-30,000 ngoba uwelda sibaningi nje sike sibone intsha yethu nabanye abantu kwathiwa abanayo lento okuthiwa i-coded welding. Coded welding ke lena esetshenziswa kwakhiwa insimbi zama-buildings amakhulu nazo zonke lezo zinto esezidinga ubuchwepheshe obuyisimanga okuyinto ebesasikade esingenayo esikhathini esingekudala nje. Sesizoba nayo-ke sesinayo le-coded welding kwamanye amakolleji ethu. Le trade test center ke izokwazi ukuthi abantwana asebefundile bazotestwa lana ukuze bakwazi ukunikeza izertificate zabo ukuthi ke hayi sebewochwepheshe sebengakwazi ukwenza umsebenzi. Khawutsho ke nase into ewumlando. Ingaba khona abanye amaziko afana nayo kwezinye colleges emangaphi kuba khona kweli? Akhona amanye awamaningi. Lamazika njenganalutho ngoba sinento esithi ama-centers of specialization awu-26 akumakolleji ethu awu-26 njengoba sinamakolleji awu-50. Akhona amanye abanayo lento kodwa okokuqala lento ukuthi bakhona kuleli kolleji okokuqala futhi ukuthi bekhona eSoweto and-ke njengoba ngisho nje isikhungo sika-35 35 esisakhayo lana azizininzi neze. So ukwakha lesi kwandisa amathuba ukuthi intsha yakithi ebikade iqeqeshelwa amakhono ikwazi ukuthi ke izobheka ukuthi isiyakwazi ukuyenza lo msebenzi. Into eyiqhubekela phambili ngendlela eyisimanga msasazi. Uma ubheka ukuthi siphumaphi siyizwe ikakhulukazi mnyama ngoba phela ngaphansi kobandlululo indle emnyama yayingavunyelwa ukuthi bama-artisan. Sithi Chochubeko ke mphathiswa utshaba nje lixesha lo ngumphathiswa wemfundo ephakamileyo uGqr Blade Nzimande sithetha naye ngqo eseSoweto. Ukadi ke ngoku kwezamaqonga ethu onxibelelwano sinentatheli yethu ezobuchwepheshe usandile ehlangani sikwamkele emqala ezindabeni. Khawutsho ngabapha amanqaku atshotshe entla kumakhasi onxibelelwano sithetha nje. So namhlanje Bhele lona nqaku likhulu efuneka silijonge abathetha ngalo abantu ku-social media yile ndaba ye-Concord iye yakhupha i-ruling echazayo ukuthi i-independent candidates kunyaka ozayo nge-elections zizawungenela i-elections kwaye okwesibini laa nto bebeyithetha besithi ezaa signatures bekuthethwa ngazo kusithiwa kufuneka babe nee-signatures eziyi-16,000 ukuthi umntu azokwazi ukungenela. I-Concord irule okanye ithathe isigqibo esithi noko ngoku zizawuba yi-1,000. Loo nto ithetha ukuthi ke izawunika ithuba elininzi kubantu abanomdla wokungenela i-elections next year as independent candidates. Okwesibini olona nqaku abantu funeka balijonga bathetha ngalo ku-social media yile nto ye-headquarters ze-ANC apho kuthe khona kwafika i-sheriff of the court. Abantu abaninzi banenkxalabo ke bathi lo ngumbutho wabo abawaziyo, ngumbutho kaNelson Mandela, ngumbutho wo-Oliver Tambo. So iyabaxhalabisa into yoba kwenzeke izinto ezinjena. Bathi ke abantu abaninzi bayathemba kokuba ayizukwenzeka le liquidation banexhala ngalo abantu. Elinye ke inqaku elihamba phambili kwi-social media kokugqibela le conference eyenziwa eNorthwest ye-judges. Abantu abaninzi abanalo ithemba kwi-judiciary. Justice Zondo ke uyabathembisa abantu ukuthi ke mabangabamameli abo banganalo ithemba okanye bathi abanalo ithemba kwi-Constitutional Court, mabamamele i-judges ngoba ke ngabantu abenza umsebenzi ngokuzithemba. Khawutsho mkadi iphi yona video ibukwe kakhulu? Uba siyakhumbula phaa ekhaya ke ukhona umfo
popular kakhulu okanye waziwayo kakhulu phaa ku-TikTok kuthiwa ke yi-King of Squats. Abantu abaninzi ke bathetha ngaye bathi ke abo bangakhange bawufumana laa mzimba wesama mabahlale bangaluzi ithemba bajonge ke lo King of Squats. Phula Mathambo Mqadi, yiphi into abanokuyijonga ukuya phambili? Masiyijonge le nto ye-Concord, kodwa yeyona nto ibalulekileyo yile ye-Constitutional Court irule okokuba noko i-independent candidates ngoku zizawudinga nje ii-signatures eziyi-1,000 not ii-signatures eziyi-16,000 nanjengoko besiyazi. Shoshubeko Mqadi, lo ke ibingusendile Hlangani, intatheli yethu yezobuchwephesha. Kwezemidlalo ingenile kwitumente yabasetyhini Africa Cup of Nations Banyana nalapho iza kukhusela indebe yayo eMorocco kulo nyaka uzayo. Amaqobokazana asekhaya bethe iBurkina Faso ngamanqaku 2-0 kumlenze wesibini womjikelo wokugqibela wokuzibekela indawo kule tumente ePitoli izolo. iBanyana iphumelele ngamanqaku 3 kwelinye xa idibene emva kokuba la maqela edlala entanganye ngenxa kwelinye ngolwesine. Lo ngumdlalo obubaluleke ngakumbi weBanyana kulo nyaka. Eliqela lesizwe selidlale imidlalo eli-18 ngalomdlalo kulo nyaka. Bekunyanzelekile nokuba sekumnyama entla iBanyana iwuphumelele lo mdlalo womlenze wasekhaya ngakuBurkina Faso ukuqinisekisa ukuba iyaya kuyokukhusela intshinga yayo yeWAFCON kulo nyaka uzayo. Ibikwa ngumdlalo wokuthi indlela ntle kwayisakuba ngukapteni uJanine van Wyk nobebeka phansi ngokusesikweni njengomdlali kwibhola ekhatywayo. Eligobokazana leminyaka i-36 lelona lidlalele kaninzi iqela lesizwe kwilizwekazi iAfrika ngemidlalo 185 kwikhondo lakhe eliminyaka ili-18. Kanti ke ithuba elikakambileyo lokubhalisa inqaku ibilelo likaThembi Kgatlana xa kanye kuza kuphela isiqingatha sokuqala. Kuyiwe ekhefini kungekho qela lifuna ukugoba uphondo nakubeni iBanyana ibiwulawula umdlalo. Kunjalo nozindwendwendwe ebebila esoma enqanda amanzi engangena endlini amantombazana asekhaya eyinkqibila de avuzwa ngepenalty kwimizuzu elithoba kwisiqingatha sesibini. Ulinda Mutlalo wayivalela phakathi wananazela umnatha ebeka endaweni ebanzi iqela lakhe. uNicole Michael emva kokuqhutya izihlandlo ide yana nasentlango esiza nelesibini leBanyana kanti ke ilelokuqala kweliqela lesizwe. Iindaba ziphela mawethu nto nje utshaba lixesha masikhongozeleza ngokuhlwa kumathangana makube khusibele.